Kwōn jab leṃaare, kwōn jab leṃaare, elukkuun eṃṃan. O Anij eṃṃan, O Anij eṃṃan. Anij ej eṃṃan ñan eō, kwōn jab leṃaare, kwōn jab leṃaare, kwōn jab leṃaare, elukkuun eṃṃan. Amen. Ewōr jet ri anjọ ilowaan ṃwiin ren leḷọk elōñ kabbokbok. Ij bar kajjitōk ippān music bwe en bar tōl kōj ilo juon chorus. Im eṃṃantata jen leḷọk nōbar im ñan Irooj ilo jọteen in rainin. Eṃṃantata bwe jen itok im bōk jidik naan eṃṃan jān naan kein an Anij rekwōjarjar ilo jọteen in rainin. Jemaroñ ke leḷọk elōñ kabbokbok ñan Anij ilo jọteen in? Ekwe jekōṇaan kwaḷọk ad naan in kile im kaṃṃoolol kab kautiej rikaki rein jemed, rikaki in epād ippād ilo jọteen in, rikaki in jemed, rikaki Ryan, kobaḷọk ippān kōrā in rikaki rein, tikōn ro mekarta rejako, im kab koṃwōj kajjojo ilo etan aolep ri-ṃṃan ded rein. Koṃ kanooj in eṃṃool im kile koṃ ilo jọteen in rainin kōn ami kar maroñ eọroñ kūr in an ri-ṃṃan ded rein itok bwe jen ippān doon ilo jọteen in rainin im kaṃṃoolol Irooj kōn mour kein adwōj kajjojo. Ekwe jān aolep ri-tōl rein kab ri-ṃṃan ded rein im ro rej ruṃwij tok wōt, kōm kōṇaan lewōj ami naan in kaṃṃoolol im kile kab kautiej aolep ilo jọteen in rainin. Ekwe jeban bar bōk juon eḷap iien im aetokḷọk. Ñe kwaar bōktok Baibōḷ aṃ ippaṃ tok ilo jọteen in rainin, ikōṇaan bwe kwōn edekḷọk ippa ñan 1 Tessalonika 5 jebta im 18 eoon. Kōnono āinwōt in, 5 jebta im 18 eoon. Ilo men ko otemjej koṃwin kaṃṃoolol, bwe men in ej ankilaan Anij ilo Kraist Jisōs kōn koṃ. Kōmij nōbar im kaṃṃoolol eok Anij Jemem eo ej ilañ. Kaṃṃoolol eok Irooj kōn mour im ājmour ilo kōm, bwe kōm maroñ in bar kobatok ippān doon Irooj Jemem ilañ ilo jọteen in. Kōm pojak bwe kōmin roñjake naan kein aṃ rekwōjarjar Irooj. Kajjitōk bwe kwōn kapet lo Irooj Jemem ilañ, kōṃṃan bwe Jetōb Kwōjarjar en eo ej kōnono ñan kōm ilo jọteen in rainin. Ejabwe mālōtlōt ippa Irooj Jemem ilañ, ij kajjitōk mālōtlōt an Jetōb Kwōjarjar bwe en eo ej katakin kōm ilo jọteen in rainin. Kōpeḷḷọk jilkin jetōb ko aṃ barāinwōt. Pād ippām rein ijin, ro rej ruṃwij tok Irooj. Ilo etan Nejūṃ Jisōs, Ọmọij ri tōl im ri lọmọọr, kōmij jar āindein im ba koṃṃool wōt. Amen. 1 Tessalonika 5 jebta im 18 eoon. Ilo men ko otemjej koṃwin kaṃṃoolol, bwe men in ej ankilaan Anij ilo Kraist Jisōs kōn koṃ. Ilo men ko otemjej ej ba koṃwin kaṃṃoolol. Armej ro an Anij, men otemjej jej kōṃṃani jen kaṃṃoolol. Men otemjej jej iiooni jen bar kaṃṃoolol. Men ko otemjej jej iiooni ilo mour kein, mekarta men ko reppen im men ko im rej kapañ mour kein ad, ak jen jab meḷọkḷọk in kaṃṃoolol. Bwe kōnke ej ankilaan Anij ilo Kraist Jisōs kōn kōj. Im ilo men otemjej ej ba ke jen kaṃṃoolol. Jab ilo men ko otemjej, ak bar ilo iien otemjej koṃwin kaṃṃoolol. Ilo iien jeraaṃṃan, elōñ ro rej iioon jeraaṃṃan ko aer im rej meḷọkḷọk in kaṃṃoolol Irooj. Ak rej barāinwōt meḷọkḷọk Irooj ilo mour ko aer. Remaroñ jet ro im rekar ri Kristian, ak reḷak iioon men ko, men in jeraaṃṃan ko, rej jino pāāklikḷọk im oktaklik ñan mour ko aer. Ak ilo Gospel Matu ej ba ke ejjeḷọk bar iien reilikḷọk, ejjeḷọk bar iien oktaklik, iien bwe jen reiṃaanḷọk im kalimjek mejān kajjik eo. Im armej ro an Anij, ejjab kōṇaan bwe en āindein ñan kōj eḷaññe jej iioon jeraaṃṃan ko, ekwe, jejjab kōṇaan bwe jen jab leḷọk kaṃṃoolol. Āinwōt an Tessalonika ba ke jen leḷọk kaṃṃoolol iien otemjej ilo men ko otemjej. Amen ke? Amen. Kōnke Anij in ad ke juon Anij in tūriaṃo. Ewōr jet rej tōmak men in ke Anij etūriaṃo kake. Eḷaññe en kar jab juon iaan kadkadin Anij tūriaṃo, ekwe kōjeañ ban kar pād ilowaan ṃwiin. Amen. Kōnke Anij etūriaṃo, ekwe eñin jemaroñ in pād ilowaan ṃwiin. Eñin juon wūn bwe jen bar leḷọk kaṃṃoolol. Kaṃṃoolol ñan Anij kōnke juon eo im etūriaṃo. Ekar jab men bwe kōjeañ pād wōt ilo lokjak, ak kar bōktok kōj ñan lowaan oror eo an. Lowaan oror eo im jej lo jouj in eṃṃan, aenōṃṃan iien otemjej. Jej lo aenōṃṃan eo me laḷ ejāmin letok ñan kōj. Amen, armej ro an Anij. Ewōr jet raar pād ilo lokjak im rej itok im lo aenōṃṃan. Ilo doulul in an Anij ak ānbwin in an Kraist, ewōr jet rej lo aenōṃṃan. Amen. Ij tōmak aolep rej lo aenōṃṃan. Eḷaññe kwaar jab lo aenōṃṃan, kwōban kar pād ijin bwe kwōn kar etal ñan ijoko im kwōn kar luuji waan mour ko aṃ ie. Āinwōt bar ko ijoko me rej jab an juon ak rej jab etan letok aenōṃṃan ñan mour ko ad. Mour eo an laḷ in. Eḷaññe kwōban kar pād ilo tutu ilo bōtōktōkin Kraist, innām kwōban kar lo aenōṃṃan. Āinwōt in jej lo ilo jọteen in rainin. Im eḷaññe kwōj itok ñan Anij ke, guarantee eok ke aenōṃṃan kwōnaaj lo jān raan ñan raan. Ejjab ba wōt ke kwōnaaj lo aenōṃṃan, bōtaab kwōnaaj barāinwōt lo men ko reppen. Kwōnaaj lo mālejjoñ ko. Bwe kōnke Anij ej tōje mour kein ad. Ej tōje lale ewi joñan tōmak eo epād ipped. Ilo jọteen in rainin, armej ro an Anij, jen leḷọk elōñ kaṃṃoolol, eḷaññe jej iioon jeraaṃṃan ko, jen jab meḷọkḷọk in kaṃṃoolol Anij, kōnke e eo ej letok jeraaṃṃan ñan kōj. Ilo iien būroṃōj, ilo iien ko im iien lañlōñ, jen leḷọk bar kaṃṃoolol. Ilo iien būroṃōj elōñ ro im rej eḷḷọk jān Anij ilo aer jerbal ak meḷọkḷọk Anij in kaṃṃoolol ilo aer pād ilo būroṃōj. Eḷaññe Anij ej bōk jān juon eo im ej jitōnbōro ippaṃ, ekwe rej jino im eḷḷọk jān Anij, rej jino im naruon Anij, ba etke ej aṃ bōke limen ḷemen ke ej jitōnbōro ippān. Ak remeḷọkḷọk in kaṃṃoolol Anij. Bwe kōnke Anij ke e eo ej letok, im e eo ej bar bōk. Amen. Im ilo iien būroṃōj, im ilo iien lañlōñ, jen leḷọk kaṃṃoolol ñan Anij. Ilo bok in 118 Sam, eṃṃan ālōkḷọk ippa, 118 Sam, im 1 eoon. 118 Sam im 1 eoon. O koṃwin kaṃṃoolol Jeova bwe eṃṃan. Bwe e eṃṃan. Bwe an iọkwe eḷap ej pād ñan indeeo. Ej ba ta? Koṃwin kaṃṃoolol Jeova kōnke ta? An iọkwe ej pād ñan indeeo. Im ej juon Anij eo eṃṃan. Jemaroñ ke leḷọk elōñ kabbokbok ñan Anij in ad? Ej juon Anij eo eṃṃan. Juon Anij eo eobrak kōn iọkwe. elutōkḷọk kōn yokwe. Im iien otemjej, eḷaññe jej ḷōmṇak bwe ejjeḷọk rej yokwe kōj, keememej bwe Anij ej yokwe eok. Eñin men eo eḷaptata ippān Anij, ej obrak kōn yokwe. Āinwōt an kajjirñito Nejin Kraist Jisōs bwe en mej kōn kōj kōn wōt men in yokwe. Amen, ri ṃṃan ded ro ak armej ro an Anij, ewōr jete rej yokwe Anij, ren leḷọk elōñ kabbokbok. Koṃwin leḷọk kaṃṃoolol ñan Anij iien otemjej, kōnke ej juon Anij eo im yokwe eo an ejjeḷọk jeṃḷọkin. Ej juon Anij eo me obrak kōn jouj. Ej juon Anij eo im ej Anij in kake. Juon iien ak ilo ṃōttan mour kein ad, eḷaññe jej etal im ejjeḷọk men ilo kapijuknen, ak ejjeḷọk kobban peid, etal im jej meḷọkḷọk Anij ke Anij ej juon Anij in kake. Jabdewōt iien ñe ejjeḷọk, ekwe keememej bwe kwōn kaṃṃoolol Irooj. Kaṃṃoolol e ke e wōt emaroñ kake ñan eok. Jab juon ak Anij wōt. Amen. Anij in ad ej juon Anij in kake. Im ej tōllọkin bwe jen leḷọk aolep utiej, wūjtak kab kaṃṃoolol ñan e. Jen leḷọk kaṃṃoolol ñan Anij iien otemjej, kōnke ej juon Anij eo im ej tōllọkin men otemjej ilo mour ko ad. Amen. Ekwe, kwōmaroñ bar kaṃṃoolol ro ri turuṃ, ij jab ba enana men in ilo kaṃṃoolol ro jet. Ak keememej bwe eḷapḷọk jān ro ri turuṃ im ro rej jitōnbōro ippaṃ, eḷaptata kaṃṃoolol Anij. Kaṃṃoolol Anij kōnke ñe eḷaññe rej jab e, ekwe kōjeañ ban kar ippān doon ilo jọteen in rainin, kōjeañ en kar juṃae doon kōn ṃade, kōjeañ en kar marok, pād wōt ilo marok, ak kōnke kōn Anij, ekwe eñin ekōṃṃan bwe en wōr meram ilo mour ko ad, en meramḷọk mour ko ad, im jen jeḷā keak kōn doon, im jen jeḷā yokwe doon, kōnke ej juon Anij eo im eobrak kōn yokwe. Ekwe, eñin ej naan eo ilo jọteen in rainin, juon naan jidikdik āinwōt ke kōm ar juon kar pepe bwe jen nukun ilo jọteen in rainin. Ekwe, eñin naan eo, jen leḷọk kaṃṃoolol ñan Anij iien otemjej. Ekwe, iban bar bōk juon iien eḷap im aetokḷọk. Ak ṃokta jān ad itok ñan jeṃḷọkin iien in, jej kaṃṃoolol Anij bwe rūkaki in jemād epād ippād ilo jọteen in rainin, im inaaj kile eḷaññe ewōr jabdewōt jān e ṃokta jān ad kajeṃḷọk iien in, ekwe inaaj kōtḷọk iien in ñan e. Jen bar leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Koṃṃool Miss President kōn aṃ letok iien in eṃṃan. Ewōr jete ej kaṃṃoolol Anij kōn juon naan eṃṃan jān CRA in nejid, im jemaroñ ke kobrak ilowaan ṃwiin kōn kabbokbok. Amen. Ña ij jijet joḷọk im roñjake, eṃool ke ilo iien in ej juon mejatoto in kaṃṃoolol ñan kōj bwe jen bar kaṃṃoolol Anij bwe jebar maroñ in mour ilo rainin, eḷaptata tōprak ilo 2022 Thanksgiving in. Amen ke? Ñe ear jab kōn Anij ñan mour kein ad, jejeḷā ke jenaaj kar jako wōt etto, im jemaroñ kar jerrāān wōt etto. Ak kōn wōt yokwe in an, āinwōt an naan in Irooj jiroñ kōj ilo jọteen in rainin, jaar roñjake jān ri kōnono in ke ilo men otemjej kab ilo men otemjej, jej aikuj in armej in kaṃṃoolol. Amen. En jab bōjrak ad kaṃṃoolol. Jaar roñjake kōn mejatoto ko ñan ro waḷọk, ṇae kōj, āinwōt jet armej in Anij, ri jerbal in Anij, jej aikuj in pād wōt ilo kaṃṃoolol. Amen. Ekwe kōj emaroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj ilo jọteen in rainin. Mekarta ekar juon iien ekadu an CRA in bōktok ñan kōj bwe jen koba ippān doon ilo kaṃṃoolol Anij kōn aer jeḷā ke kile Anij ṃoktata ilo iien kein ṃokta jān aer wōnṃaanḷọk ilo program kein aer. Jej kaṃṃoolol bwe jebar maroñ in pād ijin, eḷaptata roñjake juon naan eṃṃan ñan kōj bwe jen kaṃṃoolol. Elōñ men ko jej aikuj in kaṃṃoolol kaki. Jej aikuj kaṃṃoolol kōn mour kein ad. Jej aikuj kaṃṃoolol kōn family ko ad. Kaṃṃoolol kōn jeraaṃṃan. Kaṃṃoolol kōn men ko reppen. Aolep men ko ilo mour in im Anij ej kōjeraaṃṃan kōj kaki. Jej aikuj in kaṃṃoolol Anij kaki. Kōj emaroñ ke leḷọk bwijin elōñ kabbokbok ñan Anij ṃōk? Ewōr jete Anij ekar eṃṃan ñan e, en leḷọk ṃōk bwijin kabbokbok ñan e. Amen. Amen. Ewōr jete Anij ekar kaājmour e jān nañinmej, en bar leḷọk bwijin kabbokbok ñan Anij ṃōk. Amen. Ak ewōr jete Anij ekar kōjeraaṃṃan e ilo wiik in, en ṃōk bar leḷọk bwijin kabbokbok ñan Anij. Ilo jikin jerbal eo aṃ, jikin jikuuḷ eo aṃ, Anij ejjañin oktak. Anij eban likjab. Amen. Ejja Anij eo ekar kāālōt eok im kūr eok ñan jerbal in, eñin Anij eo ej lewōj im kōjeraaṃṃan eok. Amen. Im jej aikuj in obrak kōn kaṃṃoolol. Jemaroñ ke leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan Anij? Ñe ear jab kōn Anij in ad, ekwe jeban kar jeraaṃṃan ioon ri jeraaṃṃan. Amen. Eḷapḷọk jān men otemjej ilo mour in, men eo Paul ej kōnono kake eḷaptata ej kaṃṃoolol kōn mour in ad ilo Jetōb. Amen. Mour in Christian. Mour eo me eṃōj ad oktak. Eṃōj an Anij ukōt mour kein ad im letok juon mour ekāāl. Eñin mour eo me Paul ej ba, ejjab ña eo ij mour rainin ak Kraist eo ej mour ilo ña. Amen. Aolep men ko ij mour kaki ilo aō kōṃṃan, ilo aō kōnono, ij mour ilo aō lōke Nejin Anij. Eñin men eo Paul ekar lukkuun in meḷeḷe kake, ke? Ejjeḷọk bar men ejeraaṃṃan eḷapḷọk jān an jeḷā Anij ilo mour eo an. Amen. Baibōḷ ej ba ke ri bwebwe rej ba ejjeḷọk Anij, ak juon eo emālōtlōt ej ba ke ewōr Anij. Amen. Im jej kaṃṃoolol bwe kōnke Anij in ad emour, rainin jej mour kōnke eṃōj an Anij kōjeraaṃṃan mour kein ad kōn, wow, kōn mour in Christian in ad. Amen. Ejjeḷọk bar juon mour eṃṃanḷọk jān mour in Christian. Elōñ rej ba ke eboring, elōñ rej ba ke ejjab eṃṃan, ak jej kaṃṃoolol bwe jeṃḷọk eo an mour in ri Christian ej ippān Anij. Amen. Ijo ilañ. Ewōr jet ej ṃōṇōṇō kōn men in, en ba amen. Ilo laḷ in kōjeañ ej ioon men ko reppen, ioon eñtaan, ak jej kaṃṃoolol Anij bwe iuṃwin aolep calendar im date ilo calendar ko ad, juon wōt raan in ad kōjenolọk bwe jen kaṃṃoolol kake. Amen. Bwe aolep raan kōjeañ naaj bar ioon men ko reppen im naaj bar inepata im elōñ kain mejatoto ko jepād ie, ak kōn rainin jej jab aikuj in likjab jān ad kaṃṃoolol. Amen. Im ñe kwōj juon armej eo me Anij ejjab bōjrak an iọkwe eok im eṃṃan ñan eok, ekwe, āinwōt ad kar ba ilo wiik in ke jej aikuj in kaṃṃoolol kōn elōñ men ko Anij ej kōṃṃane ilo mour kein ad. Amen. Lale ṃōk ta ko Anij ej kōṃṃane ilo mour eo aṃ ṃōk, baj ṃōk pijeikḷọk. Family ṇe aṃ, aolepen men ko ṃweiōṃ, mour ṇe aṃ, jeraaṃṃan ko aṃ, aolepen men kein Anij ekar lewōj ñan eok. Amen. Im Devid ekar meḷeḷe men in, ekar ba, inaaj reinikḷọk ñan toḷ ko, aō jipañ ej itok jān ia? Aō jipañ ej itok jān Jeova eo ear kōṃanṃan lañ im laḷ. Amen. Eñin jeraaṃṃan eo adeañ ri Kristian. Ñe eban Anij in adeañ, innām eban men otemjej me jouj ej pād ie rainin im jeraaṃṃan kake. Eḷaptata mour in deeo ilo Kraist Jisōs ad Irooj. Amen ke? Eñin mour eo jej aikuj in kōjparoke im kaṃṃoolol bwe kwōbar wawa ilo juon iiō kake. Amen ke? Ri Kristian ro ejjab meḷeḷein bwe eñin jeṃḷọk eo. Jej aikuj in kijenmej wōt, kate kōj, jerbal ñan Irooj im jab bōjrak ad iọkwe Irooj. Amen ke? Rainin elōñ armej rej jejjeḷọk jān aer kaṃṃoolol Anij im likjab in mour ñan Anij. Ak jej kaṃṃoolol bwe kōj eo jej jutak pen ioon naan ko an Anij, kalliṃur ko me reban oktak, rej pād ñan indeeo. Jejeḷā ke Anij enaaj kakajoor kōj im jipañ kōj im kake aolep an aikuj eḷap jān ad maroñ in ba amen. Āinwōt an ba ke naan ko an Anij make rej katakin kōj ke Anij eo ad eṃweiie im ej kake aolep men ñan mour kein ad. Amen. Mour, jeraaṃṃan, family, aolep men ko kwōj kōḷmānḷọkjeṇ kaki, Anij ekar kōjeraaṃṃan eok kaki. Ñe eban kar Anij ke, jab meḷọkḷọk in leḷọk kaṃṃoolol ñan e. Amen ke? Ewi wāween kwōmaroñ ba rikaki, ewi wāween aō leḷọk kaṃṃoolol? Ij kaṃṃoolol Anij bwe naan ko an Anij reobrak kōn wāween ad kōṃṃane. Ṃoktata jej aikuj in leḷọk āinwōt ad kar roñjake. Elōñ iien ko jenaaj iooni, ak jej kaṃṃoolol Anij bwe eban bōjrak ad kaṃṃoolol Anij eo ad. Amen ke? Jab bōjrak, jab likjab. Jen likjab in kōṃṃane ijo kuṇaaṃ ñan Anij. Kwōjeḷā etke? Anij ejjab likjab jān kwe. Amen. Anij ej ke likjab jān kwe? Ejjab. Ej pād wōt im eṃṃan ñan eok. Ewōr jet Anij ej eṃṃan ñan e bar juon alen ba amen. Āinwōt eṃōjṇọ. Amen. Amen. Āinwōt ej ṃōjṇọ wōt. Amen. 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 Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Kōjeañ ejjab aikuj mijak. Im mijak in laṃōj. Bwe kōjeañ Pentecostal. Amen. Jej tōmak ilo eṃṃakūt an Jetōb Kwōjarjar. Ñe Jetōb in Anij ej kōṃṃakūt kōj, jeban mijak. Amen. Āinwōt an ba, ejjab letok jetōb in lōḷñọñ. Ej letok jetōb in peran im kajoor. Amen. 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 Ej dik wōt, amen. Jen leḷọk ṃōk bwijin bwijin kabbokbok ñan Irooj. Music, etke kwō jab letok bar jidik, kain kōjañjañ jidik bwe jen nōbar Irooj? Amen. Ñe jutak ippān doon, im jen kōtḷọk bwe music en letok juon al in nōbar eṃṃan an ṇe, Anij eṃṃan, Anij eṃṃan. Amen. Im ikōṇaan bwe kwōn nōbar Anij kōn eṃṃan ko an ñan mour ṇe aṃ. Amen. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Wōnṃaanḷọk. Anij eṃṃan, Anij eṃṃan, o Anij ej eṃṃan ñan eō, iban jab nebare, iban jab nebare, iban jab nebare, elukkuun eṃṃan. O Anij eṃṃan, o Anij eṃṃan, Anij ej eṃṃan ñan eō, iban jab nebare, iban jab nebare, iban jab nebare, elukkuun eṃṃan. Ear kotak lōñtak eō im ukōte mour eo aō, lelōñtak eo jān jerọwiwi, iban jab nebare, iban jab nebare, iban jab nebare, elukkuun eṃṃan. Anij eṃṃan, o Anij eṃṃan, o Anij eṃṃan, Anij ej eṃṃan ñan eō, iban jab nebare, iban jab nebare, iban jab nebare, elukkuun eṃṃan. Amen. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Anij ilo jọteen in rainin. Jeban bar bōk juon iien eḷap im aetokḷọk, jen itok kiiō ñan adwōj kōjeṃḷọk iien in, inaaj kajjitōk ippān music eṃṃan, letok juon al in kabuñ ilo ad itok im bar kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in rainin. Im ijoko jej pād ie, ekwe leḷọk kaṃṃoolol ñan Anij ilo jọteen in rainin. Koṃwin nōbar im kaṃṃoolol eok Anij Jemem eo ej ilañ ilo jọteen in rainin, kaṃṃoolol eok Irooj kōn aṃ kar pād ippem jān jinoin service in am ñan kiiō kōmij itok ñan eok ilo jeṃḷọkin. Kōmij kaṃṃoolol eok Irooj kōn naan eo kwaar likūt ilo būruon karijeraṃ Irooj. Kōṃṃan bwe en wōr jikin ilo mour ko am. Kōṃṃan bwe kōmin mour kake im men am jemene Irooj, ke kōmin obrak kōn kaṃṃoolol Irooj. Ajoj mour kein am rein otemjej Irooj Jemem ilañ raar kobatok ilo jọteen in rainin, ij jar bwe kwōn kōjeraaṃṃan kōm im pād ippem, jipañ kōm eḷaptata im kōṃṃan bwe kōmin obrak kōn kaṃṃoolol Irooj. Ajoj ro raar jab maroñ bar kobatok ilo jọteen in rainin, kōn un koṃ kōmij jab maroñ eḷḷā ioer. Ij jar bwe kwōn kōjeraaṃṃan er im barāinwōt kōjparok er Irooj. Ajoj mour kein am bar juon alen, pād ippem, jipañ kōm Irooj. Ajoj jinoin mour men otemjej kōmij kōṃṃane ilo ālikin service in am, kōmij aikuj eok, jouj im jipañ kōm barāinwōt Irooj. Ajoj ṃōñā im tebōḷ kein repojak Irooj Jemem ilañ, dān kein Irooj, ij jar bwe kwōn kōjeraaṃṃani im ṃokta jān am bōki, kōmij jab kōṇaan ṃōk wōnṃaanḷọk wōt im bōki Irooj Jemem ilañ, kōmij kajjitōk bwe kwōn kōjeraaṃṃani im kōjeraaṃṃan aolep pā kein im raar jipañ ilo juon im ruo wāween ko bwe en tōprak tebōḷ in Irooj Jemem ilañ. Ilo etan Nejiṃ Jisōs aṃ ri tōl im ri lọmọọr kōmij jar im bar ba koṃṃool wōt. Amen. Ñe koṃ kanooj in eṃṃool, jen leḷọk.